palado hoje é um Olá, seja bem-vindo ao meu programa aqui na Música TV. Hoje não tem um alguém que cruzamos seu flow, Nelson Fernandes, porque tem que saber quem é mais seu flow. CVTEP, com certeza eu sabe já logo de quem é que se fala. É isso, Nelson? Exatamente, patrão de zona. Nelson, Cheiro, conta um coisa ali. Fala mais de boa. É claro que a gente fala mais de trabalho, de pessoas que muita faz. Agora fala mais, vou contar certeza meninas na casa, cheio de curiosidades. Exatamente. Assim, antes de entrar na CVTEP, eu fazer uma música, eu cantava rap. Mas foi uma coisa assim, mais para gosto. Ah. CVTEP já foi mais talento. Oh. Uma coisa que me descobre, que nunca tinha noção. E voilà. E coisa que não está a fazer bem, saber. Bem, vinha para baixo, que não estava normal. Quando a política só naquele na CVTEP. Voilà. Já, mas o que faz para além de Eu CVTEP? trabalho numa fábrica onde tem três secções. Eu trabalho na área de Firetech, que é a área de fogo, a área medical, que está fazer peças também para o hospital. Certo. Agora, como por aquele nome CVTEP. CV, se calhar já está Exatamente. ótimo, já está óbvio, Já está. aliás. Por alguém está perguntando, Agora está perguntando aquele coisa ali, sim, esse, é CVTEP. Normalmente era para ser CV Top. Top CV. Depois tem um programa na Cabo Verde que era Top CV. Eu falei, não, CVTEP. Deixa CVTEP. CV Top, TEP, tapanho. Deixa bem, fica sábio, pronto. E gostar. Agora, tem aquela expressão, lomba na cachupa. Manche loma na cachupa. O único surge com aquela ideia. Ela já agora, a ministra tá, sugeriu ideia, você mandou... Não, tem algumas pessoas, algumas pessoas que terão que falar, ah, fazer um CVTEP assim, assado, só que mim está a fazer segundo a minha inspiração. Mim olha para aquela imagem, então hoje a gente analisa, hoje sei mais ou menos o que é que está pondo. E aquele manche loma na cachupa, bem naquele vídeo de, se não tem erro, aquele de guinense com o cabo-verdiano, que é, que é o nome do vídeo. Bom, guinense com o cabo-verdiano, que por respeito ao cabo, né? É aquele, nome de vídeo, exatamente. Então, esta chica está cumprimenta, está falando, o gordo mal, naquilo de Guiné. Ele está falando, Manche loma na cachupa. Vamos alguém, pus a terra, terra. O cabo-verdiano tem que ir aquela resposta que está... Tá certo. Quando aconteceu aquela ideia, agora de fazer CVTEP, começa a gravar, fazer aqueles mini vídeos engraçados. Começa na rapaz de praia. Começava na net, assim, a fazer uma pesquisa normal. Depois aparecem aquelas imagens, hoje então acho engraçado fazer aquilo na crioula. Por que que não? A gente costuma olhar noutra versão. Ah, espera, assim, estamos cheio de coisa. Aí eu brinco com minha prima que é de praia, se ela faz praia que lá fora, era que escura, então faz que é lindo, era lindo, fazer assado. Então, vai lá. Então, é que vamos fazer uma brincadeira sem intenção. Se hoje eu tenho meu foi o primeiro vídeo, é que tem aquele vida, mas talento. Aquele impacto, isso, Voilà. né? Não, não, teve impacto, Ah. mas é que teve aquele, para mim, que teve aquele vida, aquele entrega. Já vamos fazer, Ah, vamos ok. fazer simples, não vamos fazer para, já pensa que a pessoa está gosta, não. Vamos fazer de mim para mim. Depois que pode, a moto meninas Ah, recebe voilà. aquele primeiro Depois vídeo, depois daí aquele- eu vou decidir, ok, vamos fazer mais. Exato. Não, meninas que pediram para fazer. Eu falei, não, moço, tá bom, coisa, continua, aquele que dá. Mas ninguém quer saber era quem. Só meu irmão. Exato. Voilà, então leva-se sempre na calada. Pois é, era isso mesmo que eu queria perguntar. Bom, quando é que você decidiu da cara já? Assim como se calhar era muito Não. de pouco alguém que conheceu agora, né? Pouco, pouco. Ainda hoje em dia pouco alguém conhece. Ainda passa por alguém, alguém está a falar de CVT, está a mostrar que está a falar, mas ainda se consegue. Nunca está planeado ao como isso, né? Às vezes, se não está mais ou menos assim, está a falar. Sem é parado. Ah, é boa, é boa, é boa. Ok. Agora, a ministra mandou sugestão, sabe muito, tem alguns já mandou alguns muito apoio às vezes manda para concurso, por assim dizer, para, Ah, sim, para é coisa depois que de que você faz o próximo, é Exatamente. isso? Um bem tá pedindo o nome de alguém, só que Ah. mensagem tio demais. Alguém de tudo, parte, fala, foi nome de quem foi, quem faz um para mim, faz um que ele quer. E compara, fica atrás de mim para mim, nome, não foi. Tá certo. Uma que as pessoas assim reparam na vídeos é que às vezes botou a monta fogo um certo cultura geral, por assim dizer. Exato. E taxa a colisão de culturas diferentes, Guiné, Angola, algum que acaba por retrata aquela vivência, modo que ele usa de ser de forma engraçada. E é isso. Por exemplo, a mim que né, nasci na Cabo Verde, veio para Portugal por 12 anos. Então tive 8 anos na Portugal, 8, 9 anos na Portugal, convivo com muito outras pessoas de outra parte de. Ok. Voilà. E Tudo na Então, Portugal mesmo? Tudo na Portugal, que é De que angolano, parte de Portugal? é Lisboa, na bairro. Convivo com muito angolano, guinense, brasileiro, tudo. Então tá fala de tudo um pouco. Das português do Brasil, tudo, tudo. Ok. Ok, ora ki pessoas, por exemplo, que faz um vídeo sobre angolano, Voilà. o cabo-verdiano, que aquela história de Capaga, por exemplo. Exatamente. A hora que Já- encontra coisa na rua, de dizer que está falando de, por exemplo, encontra com um angolano na rua e eu sabe, né, bom, esse cara está falando nada. Então, é, mas eu também estragaste o mango, como é que está fazendo isso aqui? Tipo assim, você. É, está falando, para o angolano que tinha que levar, para o angolano que ele virou, para o assim. Esse angolano na Portugal, eles têm que as coisas assim. Isso leva sempre para falar positivo. Ah, então você leva uma boa vibe, é isso. Exatamente. Pô, e esse é aquilo que é realmente, né? Na Governo, qual vídeo que tive uma maior impacto, maior aceitação de parte de pessoas? Não sei onde parar. Só mora um coisa que passa na discoteca, o moço diga, ninguém sabe como moral, chamam para não sair, aquela, eu falo, não, vem na baia, menino não trabalha, depois eu assim, não, vou, é ninguém era, mas assim, só não jogando. Entende? Que as coisas que estão acontecendo no dia a dia. Exato. Então esse aí pega, rebenta, rebenta, que vai para frente sem parar, ele nunca para mais. Foi daí então que você teve a expressão sem de Sem falar. parar, foi de lá. Não, já saí na, num outro vídeo antes, só que lá que me pôs, oficial. Ok. Daí o passa a adotar mesmo para vídeos Exatamente. futuros. E quantas músicas que você usa na vídeo? Antes você apanhava músicas Música de alguém. outros, de alguém, depois Exatamente o passa isso. a usa boas músicas, bons beats que você fazer. É como uma promoção, uma coisa que anda para o mundo inteiro. Então, você está promove alguém, alguém às vezes tá aproveita daquilo e que até chega perto de mim para falar obrigado e isso, aquilo, entende? Então, a mim que está ganhando nada com o vídeo em si. Exato. Vai lá. Então, é isso. E depois eu começo a arranjar minha DJ. Foi uma ideia que surgiu também, arranjar minha DJ, fazendo aqueles remix de nós, que vamos trabalhar agora. Ai, até agora, já agora, quanto de tinha já? Oficial 37. 37 músicas, Vídeo, vídeo. beats. Ah, você tá falando. Não, músicas, não estou falando. Música por Que você usa para pôr na vídeo? Cerca de uns 10, 10. E hoje só porque ainda para apresentar tudo. Se dá tempo. Mas normalmente, agora até depende, mas normalmente. Ou maior parte então. Tá certo. Claro que hoje, de certeza, você vai estar no show Cockpit, manhã, som lá, É, dia sem 4. dia parado, que o remix sem dia parado. Que bate na Cabo Verde. Bate na Turcoma, Cabo Verde é outro. Aí Sara que toco. Faz sucesso também na Cabo Verde. Sara que toco, me dou na voz. Segue menina, me dou na voz. Tá certo. Em cima de outro ano, Portugal. No início, indo lá para os Estados Unidos também, que me teve há 3 semanas atrás. Ok. Luxemburgo, nossa casa. Me tem Paris dia 10, dia 10 ali. Me tem Nice dia 18. Me tem Paris outra vez dia 8. A agenda já. Já está, já está. Já E está está, marcada. e tem outras coisas em negociações. E nos Estados Unidos está para na volta. Para que vou daquela maneira que pus contices, vai contices, o que te passou para a cabeça? Por exemplo, esse tema que me foi apanhado de surpresa. É um, por exemplo, agora que hoje não entendo uma hora que muitos artistas tá viajando, né? Então tipo, tá falando, eu quero, quero trabalho, que que lá. Mas não fica normal, pô, é uma coisa que tá saiu. Entendeu? É uma coisa que tá fazendo, pá, é tá saiu. Nunca tá esforço, que tem que correr ali para falar, olha, partilha aquele vídeo ali, fazendo assim para ver se alguém tá. Não, é tá saiu, tá saiu, alguém tá bem, tá. E porque há solicitações de numa artistas, te pediu para suas músicas tá no querendo vídeo? muito. Nem acaba de pena referir nome, mas só que não para com ela. Não para com ela de moca, tá lá. Bom, eu tenho intenção na criar mais expressões, cima, assim, do palário, mas loma na cachupa. Não, mas intenções aquilo é na- normalmente ou procura deixa-os sempre. como marca. Então procura sempre lança mais. Só que depois, por exemplo, já sei, sem dia parado, gosto de sair, mas loma na cachupa, sem dia parado, já começa a ficar mais assim, entende? Então tá, prefiro investir, carrega naquele. E hoje isso aí sou calado. Porque agora se não gosta de ouvir, não sei, sou calado. Ainda naquela expressão, sem eu falar, mais que o Xinto Canto hoje, nosso atual primeiro-ministro, usa durante a campanha. Por E exemplo, falando assim, aquele chamada que Aquele chamada, exatamente, da fala. Aquele chamada que faz. Que foi assim, muita alguém na Cabo Verde escreveu, moço, o primeiro-ministro falou assim, parar, que lá, bam, bam, bam. E falei, ah, ok, bom, coisa, nunca estava longe. Na altura estava candidato. Exatamente, estava longe, não coube nada. Então, um dia só tá vinha para casa na comboio, um dia de acha Vídeos. Vídeos, não, senhor Ulisses em palavra, uma coisa assim, mais ou menos. Bom, carrega um ovo e um falei, como nós somos estou a dizer, eu estou frente sem palavra, não falei, espera assim. Aquela hora ia dar ideia, chega a casa, não falei, não telefone, agora assim. Um dia eu vi vídeo, para aquele tá panha. Panha, vem no programa. O único voz que trabalha no programa é aquele voz de telefone. Que é o que conta faz tudo direto. Me põe no programa, me põe aquele voz, então, eu recebo a nós para. É uma que fica, né? Eu faço sucesso que ele vive também. Tem alguém que te ajudou na elaboração de peças de, que estava a gravar? Só monta assim da frente do computador, então hoje aquele imagem. Um, dois, se for preciso, três. Então, é tipo assim, esse não imagina aquele cenário de início a fim, falas, tudo, tudo Então, logo a hora que hoje aquele início, basta começar início e então já fim direto. Entende? Por exemplo, a ver a hora que eu faço aquele meu companheiro que está fazendo aquele voz feminino. Ele está falando, ah, põe assim, ou assim, caça dele. Então eu falo, espera, deixa a hora se acaba, não conversa. Por exemplo, foi. Por isso que estava aqui sem, sem jogo parar. Por exemplo, se tem um objetivo, tenta fazer e depois sabe a opinião. Ontem teve um vídeo que me faz e que é falando, não, eu nunca gosto, gosto está fixe. Não espera, assim, que é aquele torrijo. Mas esse jogador já Ah, não sei. Depois aquele vídeo, num dia tinha, menos de um dia, 24 horas, tinha 106 mil views. Assim, direto, direto. Quando mostrou ele, falou, e fica chocado, não foi? Exatamente, não foi assim. Depois vai para frente e Opiniões te varia Está bastante. aquele morrel. Por isso que melhor não fazer vídeo, nunca está mostrando ninguém. Tu concentra a fazer de bom início a fim, tem algo para sentir. Exatamente. Disposto a funcionar, não sei. Exato. Mas já não mostra alguém um vídeo desse, ah, devia mudar aquele ou se, já que as coisas de opinião que eu estraga. E acho que isso também tem sempre, independentemente para mais, Tem. está, sei lá, feito sempre. Tem, tem, tem. Tem Por isso ainda prefiro fazer o trabalho assim, no sol. assim, assim. Entende? Por isso ainda fazer trabalho no sol, mas senão. CBTEP tem a perspectiva que continua a fazer isso? Sim. Continuo para frente, sem parar. Tinha flow, eu sei. Agora, para uma coisa, né? Ó, que boa coisa que já faz. Eu, para o início, foi um tema trabalhos que está fazendo na fábrica, você pretende continuar a fazer tudo 12 ao mesmo tenta tempo, você fazer não consegue tudo. concilia Voilà. trabalho na fábrica e, na, e Sim, sim. trabalho como CBTEP. Como olha, CBTEP gosta e exigiu a fazer shows. Exatamente. Bom, coisa na casa, frente ao computador e fazia vídeos. Como eu Agora trabalho, tem shows. não tem feriados na Luxemburgo. Então trabalho segunda a sexta, não tem sempre que é fim de semana. Às vezes você trabalha 2 horas, então entre lá aquilo tudo, aquela semana, segunda-feira, 2 horas. Então está dando para. Ou seja, agora se mesmo para Cabo Verde ou para América, que é mais a passar, que é outro continente, e lá a gente tem que vir mais dias e voilà. Patronizando. Não sei o que ele expressou. Patronizando. Esse não foi. Fica patronizada, basofa-se, Discord. Não olha aquele vídeo, ele é aquele patronizado. Daí fica. Já fica, fica, fica. E tem muita gente que está chamando patronizado. Minha nome no Facebook mesmo, patronizado. Não tem aquela, peraí, não tem aquela página. Você vê que não vale que tem o Facebook para circular. Mora que você lida com pessoas, mensagens, com nada aqui também deve ser teu, né? Tchau, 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 tchau. Às vezes as pessoas estão falando, ah, vou pôr mensagem, ou hoje eu vou responder. Está falando, qual vez não está hoje para me responder E depois. tem aquele automático, né? Aquele automático, automático não tem que pôr, não tinha que pôr, senão. Olha, que a pessoa também tem que entender mais ou menos. Muita gente está escrevendo, não entender. Depois ela começa a diz, diz, Vai lá, diz, é diz, exatamente diz. isso. Exatamente isso. Eu percebo perfeitamente. Vou ter ideia mais fazer mais música, amor. Imagina, rap, depois vídeo, gosta afro, conforme. Afro, voilà. E foi uma mudança radical, de rap para afro, para batuque. Tem batuque também. Pá, namorado, nunca tira tradição. Tem tradição na mim, sangue, então eu tenho cocó. Nesse momento não precisa reside. Na Luxemburgo. Pensava no Luxemburgo. Anos antes, você imaginava aquela coisa do tudo, aquele filme, entre aspas, do Não, todo? não, Não estava nem para a cabeça, mas isso aconteceu. nunca pensava. Mas foi uma coisa assim, de um dia para outro. Foi, já foi uma coisa aqui no programa que foi. Sei. Sei, vai e pega. E agora, se tivesse que escolher entre continuar a fazer show, CVTEP ou continuar com o trabalho, o que está fazendo? Bom, trabalho é seguro, né? Mas está depende da oportunidade. Com o CVTEP nunca está ganha assim. N ka ten fins finanseru garantidu N pode fla. Então, nha trabadju N ka pode, N pode abri mon. É un garantia pa futuru. Ta sertu. A não ser ki parse, por exemplo, algen kria pa nu fazer un trabadju di un otu manera aproveitando si tempu, N podia ter algun fins lukrativus, la, la sim N podia abri mon na trabadju. Kasu kontráriu, N ka pode. Ta sertu. No kasu, você kria Nelson CVT. Patrão de zona. Nunca conseguia fazer nós um pequeno, sei não, sei lá, a reprodução de alguns vídeos que que eu fazia. Como a também é uma voz, isso boa que tá fazendo. Tá fazendo, tá fazendo. É isso. Zé Maria. Zé Maria. Zé Maria é uma história que me gosta teu. É uma história real. É. É exatamente isso também que eu queria falar. É, muitas histórias, histórias real que me vive, que hoje amigos e pessoas estão falando. Que me baseia que me pode fazer naqueles vídeos. Certo. Zé Maria tá chega tá falar tímido, né? Zé boa tarde, chama Zé Maria, sou cabo-verdiano. Homem tá de belo, e ouve. Zé Maria, é mori! Então, tá vendo? Tá falando, toma lá um charuto, depois temos muito para conversar. Depois está para a mesa, está fala. E a senhora te pergunta, ó Zé, como é que tudo aconteceu? Já foi, ah, quando isso era na street, assim. Depois, e a senhora tá, depois que ela ficou, depois que ela começou a frequentar essas coisas da street, virou muito agressiva, mas pronto. E depois ela falou, ó Zé, que fazem na street? Falei, ah, cara, street é beber, fumar, rasta de alma, tens que levar a tua street, oh, mano. Sola, tô. Vai lá, e mais ou menos assim, claro, só. Depois você meio te pergunta, também arrastar, também arrastar a minha filha? Ela fala, ó Zé, também arrastar a minha filha? É essa coisa que eu disse. Vai lá, e depois que ela tá falando, tem calma, mano, ela já sabe, ela já era com a imagem sua. Você entende? E vai lá. E depois eu também, aquele outro dia, tá com esse amigo, esse amigo tá falando, então, mó que vai jantar, mó que vai jantar lá na casa da Tânia. Eu falei, io come, não vou venire, vou dar, mas eu vou girar comigo, poi. Vai lá. Rapaz de praia. Rapaz de praia, já que foi o meu primeiro vídeo. Então, rapaz de praia, sim. É a história de minhas primas. Eu estava na Terra São Antônio. Só que essa da praia, essa vai, ah, não faz aquele, aprende aquele, bababã, não treina karatê, aquele que lá, aprende com o rapaz na praia. Que não quando que eu treino karatê. Exatamente. Então, que a história está ficando na cabeça. Então, primeiro vídeo, chamei coisa com o Zezito. E vídeo, bam, começa a fazer. Foi eu, você não dá praia, não treino karatê. Só que eu consegui rapaz pelo. Depois que eu disse assim, yo, rapaz, rapaz, como assim? Foi eu, cala a boca, mano. Foi eu, chegar mais. Eu disse assim, yo, você não vira, perde, deixa no truque ali. Porque tá vendo na porta, tudo aqui. Depois eu tava assim, eu que ia morrer. Eu, rapaz, rapaz, só me respondi a tropa ainda, eu gosto ali. Eu, então tá cora, tá cora, tá atrás, bosta, que tá com a perna, como Vai lá. Exatamente, aquela que história de rapaz de praia, primeiro vídeo, sucesso. Se alguém tiver algum dúvida, pode escrever na página. Outra vez no Facebook, Sacapa, patrão de zona. Vai, uma pessoa você imaginava uma pessoa como? Se nunca fosse, bom, não fosse, sei lá, uma pessoa que te sigue CVT, como que você imaginava que era face de senhor CVT? Não, é que a questão de face. Por exemplo, alguém, não, ah, exatamente. Alguém está falando, não, vou fazer boneco, sou feio, pensava era feio. Não falou, feio, boneco feio, pô, tem mais, com aquele, com aquele história, tá mais, tá fazendo mais engraçado. Depois, alguém está ficando admirado, está fazendo, uma pessoa incrível. Você é um monstro. Um monstro, exatamente. Então, pensava era feio, o boneco sou feio, não faz nada. Ah, eu ia casar assim, Olha. Tá bom, Nelson, obrigada por ter aceito o nosso convite. Obrigado. Foi um prazer. Obrigado. E bola na casa de Observe. Esse foi o espaço de entrevista e hoje no teve Nelson Fernandes, ou senhor CVTP. Patrão de zona, eu bem, eu bem, vamos, eu bem, eu bem. Olha ali, sereno terra, vamos. Manchilhão, maracachupa. Sem parar. E vou lembrar, já você fica ligado na Música TV, que certamente mais à frente também tem mais novidades musicais e à volta. Até lá, fique bem. Ai, dá amor, de maneira boa de sentar, vou comer boca chupa, tá a pensar, botava dar cabo daquele boi, esse boi louco. Ups, esse tá chateado.